jalgpalliliiga 30. vooru kohtumises on vastamisi Rakvere jalgpalliklubi Tarvas ja Nõmme Kalju FC duubelvõistkond. Saur Tšilingarašvili, palju õnne võidu puhul. Suur aitäh. No mäng teie hinnangul läks kõik plaanipäraselt? Plaanid oli üks on selle 3 punktit pluss praegu vaatagi, kui tabelit või vaadata. Me oli viimane praegu juba, me juba natukene kõrgesse liikume. Teine momendid ma ütlen juba järgmist mäng, mis toimub juba samuti eesmärk on võit mängima, kui me räägime selle mängule kui muidugi või räägime mängu pilt ei ole ilus, aga ilus oli selle võit oli. Nii, kui strateegiline, ma ütlen korraga võistkond mängis kaitset faasid, ma ütlen korraga, meil on pretensi ei ole, muidugi rünnakud faasid oli väga palju momentid juba, kus on väga palju küsimus on. No ennustada ei ole ilus. Kas Rakverel on sisu premium-liigas mängimiseks järgmisel hooajal või? Muidugi on juba, mis juba ma rääkisin kuskil 1 aasta tagasi. See minu eesmärk on juba, kui ma annan rohkem mängijad selle meistriliigas, tähendab minu hea töö oli juba. On see juba. No Nõmme Kalju kasutab ka põhimeeskonna mängijaid tugevdusena sees, et Vladimir Voskobonikov täitis oma ülesanded täna eeskujulikult. No Voskobonikov lihtsalt vaja praktika juba, ma ütlen korraga, see on väga hea mängijad, hea rundid, lihtsalt selle momendid juba mängid tatsi juba praktilisi, kui ta mängid siin juba, me iga korda loodame juba järgmisse etapid, kui järgmine juba mäng võib-olla Levadis oled põhid juba. Ütlesite, et turniirabeli viimane positsioon teid ei rahulda, mis võiks olla see lõppresultaat hooaja lõppedes? Jah, õige. Esimene, mis juba ma ütlesin, poisid, hea tulemus, see on 3 punkti. Reijo Uusik, väga selline, mitte just meeliülendav kaotus Nõmme Kalju duublilt 1-2. Kahjuks küll, et mängu algul läksime kindlasti võidumõtetega mängul, et lootsime saada 3 punkti ja aga mäng kujunes päris raskeks, et vastas oli ikkagi väga tugev Nõmme Kalju. Esimene pool oli ikkagi väga kehva meie poolt, et aga teisel pool ajal suutsime mängu natukene parandada ja kuigi see 2-1 värav jäi natuke hilja peale, et aga nüüd tuleb teha omad järeldused ja pühapäeval on väga oluline mäng Tallinna Kaleviga.
no mäng kujunes väga emotsionaalseks, peatreener samuti saadeti tribüünile, mida see meeskonna jaoks tähendab nüüd järgmises voorus? Eks nüüd ootame otsuse ära, et arvatavasti siis Valeril ka järgmine mäng tribüünile ja ma selles mõttes täpselt ei tea, aga mäng oli emotsionaalne muidugi, et selline jalgpallkord on, et võib kujuneda väga emotsionaalseks, jah. No järgmine mäng ongi meie lähima jälitajaga põhimõtteliselt Tallinna Kaleviga, et hooaja lõpuni jääb nüüd 6 vooru. On siin veel mingit parandamisruumi meil? Kindlasti loodame, et on tagasi meie 3-4 põhimängijad, kes on vigastustega väljas olnud päris pikka aega, et loodame, et nad on tagasi ja saame kokku veel parema koosseisu ja kindlasti läheme andma lahingut, et see on hea, et on jällegi kodumäng, aga peame kõik 90 minutit mängima nii, nagu täna teine pool, ehk siis on kõik võimalik, et anname omalt poolt kindlasti parima ja hooaja lõpp on varsti käes. Nii, jätame noorema kolleegi teiseks lööjaks ja Basann on esimene lööja. Pall läheb siia. Ja Martin aitab siis sättida müüri. Mõlema lööjal on 3 löökid ja löövad vaheldumisi, nii et 2 palli veeretame siit natuke eemale. Basann on raske aega mees, ma arvan. Hea lööja Basann. Basann. See läks nüüd küll ette täna. Küür valib parima lööja. Martin, kuidas tundus? Kerge pall. Nii. Rainer ei lõuvajates tuli abi. No kuidas kommenteerid? Päris head löögid olid. Ja enim, kes sulle muljet avaldas nendest lööjatest? Basann ikka. Basann, nii, Basann! Sina saad meie tänase publikumängu peaauhinna, fännklubi juht või liider Andres on see, kes annab siis auhinnad Freelersilt ja Nike'ilt. Ja meie tänase võistluse teise koha omanik. Palju õnne! Teise koha omanikule siis auhind Nike'ilt. Ja loomulikult teeme võistlejatele aplausi.